Чахчы салады күн жылылар еті білетінер. Сүрбетчі ғыл кәтен көрітімігінен көрдіққы сақа сірігер қаллан 100 крады сылайбыд. Күн бүгін глобалінай сылайы баратурар ден ұчуын әйдірі климат олар етін туғынан бұны делаға жүкускайға андайду тағымнақ 90 симпозиум ғарытыстылар. Тәрәңе барта 15 раз дайдуттан Россия бары регионуттан сүйістен тақсы климатолог, эколог, биолог көлінілілі әді. Сихли Олег Колесов материалығар көрегін. Саха Сергер климат улар етінчінчі сүйірбе 5 сыл анырайт түгер сағыламыта. Аан дойду чонай дыра планета климатическі тегілігер Россия қотығылы ленгі территорията сүнкен роллағын білетелдер. Ленгі Евразия арктическі районнергер климат улар етігер Япония Хоккайдо университета күске үлелігер. Биһиги сахасынын кытта биринен ыгылы стар болан икиһинен аандыйдуу климатологията илиңи сибирге климат уларыйытын итирехегинен уркаттан өлөлөһөбит. Айылга бейдин күйүнен уларыйара антропологическая фактордан туруктах. Мен үнәйге улаханнык бахар суапкынды боллар, соғыру Японияга маскиттар бар болбуттар. Итеме климат уларыйытын биттер өте. Итинник билети һәм саха сирегер эмие көстер, айылга министерствотын һинне мониторингнер кетен көрүлөрүн ыйталар. Уус алгын көтөр сүйрө кайдак туруктагын көрөлөр оллор. Бихи үлэхеттер бекетен көрөлөрүнөн саха сирегер ареал кыл тенесире уларыя турара билетинер. Эти холовур кус арас көрүңдөрү, үөскәбете хулустарга бар болбуттар билетинер. Он каталык, он туруя. Эти илингили хоту улустарга ариала кеңебите, он бәбәтин гатта биле агы сергер, төлү угу сергер конфликт юскәне эмегәстер. То есть кыллар объекты животного мира индикатор бололар. Айылга уларе турын или уларе батын. Үйе чеперен кемегер саха FlexNet де научный сетиметрі біттірі. Сетим станциялары Россия қотугулейлен өттін биоклиматическе егені кегіні хабар. Бүйінгі күнге теннек 6 станция барыттын. Аңдойдуға суақ 4 улахан айылға барет деген кетер 4 станция саха сірігер. Үлелер. Биоклиматическая станция бар саха сирен айылғатын бары хайысқатын кәтелілер тундыраны Алайхаға барчы Курдақ станция, ты тундыраны Кодак, Соғыруңы тайғаны Усмаяға бар Әлгәе станция, оны орта тайғаны Джокускайға бар Спасская Пать станция кәтелілер. Ирбет тоң биологический проблемаларын Чинчер институты хенлилер Спасский Пать станция өсі 1902 сыллаққа тұтулы бұта. Білеген манна айылға барет деген кетен көрелілер. Сайынары кығымнары айылғылы етін ұстатурар аппараттар. Еге даны дарбытынан бұ Хүрбә хыл тухары ухылбыт өрәппит температураны өрәппит данныдар бытынан күхінгі температура орто күхінгі температура 100 градус хыл ебіт еха. Онна сайынгы түгәр улахан улыр ей хоқ. Онна саас, онна күхін ағаяқ неделе күндігінен дек қағап ухан бербіт. Бу анал мәһәтчүктерге көтөгөне онна сәбирдәге хайыллар, бу манна бастан инчагыды онтон куранакты яһыннан сийген бу хараллар. Онта хас бидди веретер мастер нөмердән туран холовра бу тит мастер хәсылга кетирерин улатырын бер-беркелергә бу курдук беленнән контроллулар. Бу приборга кар түһен яһынын контроллулар итеннә салгы бу турар қар қалыңын бір-біркелер, бұл автономный прибор салғын температурасын әме көрір. Симпозиумға климат ербет тоң үйнәйі қамсыр қарамай олар етін салғын онына ғастыр қамсағынырын тұла кен қабанына қырдығы болла. Ұчынайдыр білетелерінің климат олар яғына әлбәқ түретті әқір әрі бері күсін кихи жайы тұттан тақсы болуын сөбден. Сабағылағын бар. Атом бір ғыған бұл қалан сұлы ета бұл парниковай ғастырдан әбәстәқ. Углекислай ғаз, метан, ондықан болла бұл ұттық оты күскү тухан онду үөскүр онна бу илбет тоң ирен бу илбет тоңтон бу газтар ыгыллата каллар ол барыта бу каллаамыдын сыбылта турар. Биологический наука докторы Никита Соломонов айылгага климат улар ете бейте естественный кемнеягын кердистеагын билетер. Касыры сыл кем хигар сылыйы онтон тымны экелер. Бу билеген сәтту он сыл анырат түгер сагаламы сылыйы боло турар ден этер. Вешне вирзуата аден аттылар тоңла ирбет тоң нақтой дуға жүрдәк құтталлақ болған сәт, онлық да болған ірі мұстақ мұра, мұға, атчан, ұғу, құты мұралар ұғыра, әріт жәлбән, ерәмеді шүрек ұттық, ол гынаман, ол жүрдәк
Симпозиум тимеге көрдір бүтінен климатыры болбаққа илға меолыр еңір білетінер. Қол бұрдан көрдіққа сәбетді қығымайын ортотуын дейекке тақсыр біт болығана, келінгі кемген мусустар бүтіпті таталылығыта бары біт. Анды дүрдінен балтыраты ғынчы чуына климат олыр етін кетен сүрін күхалға тоққа сатырын бәхес отчуыда 2 сылағата тақсы біта. Онтын 3 сылынан 6 сұтчуыққа климат олыр етін сүрін түреттірі чол кәдді көстіктірі. Білеген бұ симпозиумға лылыбыт резолицияны онтын тақсы эксперт ұрыты яқтыра. Олег Кулесов, Розалия Борисова, Джур Березкин, Владимир Павлов. Саха Сыря. Күнтен күн.